Listo. ¿Estás grabando? Sí. Hola, buenas tardes. Hoy les voy a enseñar a hacer una fogata con Sandy y Melissa de camarógrafa. Yay. Yay. Bueno, primero con esta cosa del huevo, la Huevo. ponemos aquí adentro. Luego prendemos un... ¿Ves, ama? ¡Oh! Se me apagó. Pucha madre, viento de miércoles. Eso. Eso, así. Aquí estoy prendiendo. Así. esta cosa. Esto lo tiro adentro. Oh yeah. Oh, ya. Ahora sí está funcionando. Mira, grábale ahí. Mete el celular. No se quema la cama. No hay que quitarle el aire porque si no está madre. Me voy a morir. Si le quitamos el aire, esto vale ver. literal. Uy, me voy a mover por acá. Sí, sí. No. Sí, sí. Ve, de casita. Casita. Mira, mira. Casita, fuego. Uf. Me voy a morir. Si te da el quítate. Porque si no, eso sí es bien feo. Hola. Y mira, con esta cosa que nos sobró vamos a Del hacerle huevo. vientito, pero ahorita no hace falta, pero luego cuando se esté apagando Ojito. le haces el vientito. Ahorita ve cómo se ve. Ojito. Uy. ¿Dónde se sale de control esto? No, tranqui, así mismo. Se va a salir de control. Tranquila, yo ya he visto estas cosas. Mientras no le toque, quita un poquito. Me estresa que esté tan cerca, de verdad. Me voy a morir quemada. Esto va a ser una tragedia. Luego, Marshmello, que no nos patrocinan los hijos ya. Ya, cálmese, Sandy. ¿Qué le pasa? Oye, yo también quiero. Tranquila, si te lo voy a dar a ti. Ah, muchas thank you. Si tú eres la catadora, la otra vez tú cataste Oye, primero, what ¿no? the fuck, bro? Este desgraciado no se quema. Ah, no, pero creo que había que esperar hasta que esta cosa, había que esperar hasta que se consuma. Es parte de la diversión. No, gracias. En serio, sabe rico No cuando me está así. gusta. Entonces quítale. Es que a mí no me gusta así mucho el quemado. Sí, más o menos. No, yo sí me lo como quemado, era. A ver, quémalo ese totalmente. ¡Ya! ¡Quémalo! ¡No estoy quemando! ¡Quémalo! ¡No estoy quemando! Sandy, ese malvadisco no merecía ser quemado. Wow. ¡Oh, fuck! Ahora sí, espérate, que se queme más. Pero primero voy a dejar que se enfríe porque si no me voy a rostizar la boca. Claro, pues. Le queman las papilas gustativas. Y ahí ya no tiene. Ah, fuck, se apagó. Pinche Marshmello, quémate. No, se está derritiendo. Ah, Yo, fuck. hola, Oh, fuck. Sony. No, yo hablo del fuego. Ah. Está bien, tranquila. Ay, sí. Sony, esa cosa se va a salir de cuenta. Estamos en una olla. O sea, literal, esta madera está abajo. Esta olla es de metal. No se va a salir de control. Y si se sale de control, allá hay agua donde está sentada. Sí, pero hay cosas. Pero esas cosas sirven para contener el agua y venir. Ah, bueno. ¡Ya se está apagando! ¡Hijo de puta! Uy. ¡Se apaga el fuego! ¡Oh, mierda, mierda! ¡No! ¡Ay! ¡Sostén esto! ¡Ay, fue mucho esta cosa! No se quemó. Los vecinos se van a quejar. This is Halloween. This is Halloween. Halloween. ¡Préndete! ¡Ay, ¡No! ¡No, en serio! ¡No hay fósforos! ¡Ven acá, ayuda! ¿Qué ayudo? No hago nada. ¡No! ¡Ay, no!
conejo! ¡Ya! ¡El conejo! ¡Prendió! El conejo, yo hablo del conejo. Ah, está bien. Güey, le está llegando el... ¿Quieres quemarlo? Espérate, esto ya no lo puedo quemar más, mira. Sí, pero cómetelo ya. Que se lo coma. Uy, yo lo viste, yo veo. ASMR, ASMR. No tengo buen micrófono. ASMR, dije. Ya, espérate, déjame comérmelo. ¡Qué me pucha! Salió volando esta miércoles. Ya tocó ponerle más. Güey, esta cosa ya está. ¿El resto? ¡Ay, ya! Se salió volando. Ay, cierto. Perdón, Sandy. Oh, no. 15 de batería. Sandy, ¿por qué no le cargas esta cosa? Se me olvidó. Ja. Ya no tenemos flash. Ay, no prende. ¡Ayúdame! Yo no sé cómo te ayudo. Tienes que hacerle así, pero fuerte, muy fuerte. Yo estoy buscando algo para prenderle. Más fuerte, más fuerte. Chama. Chama, caramba. Mierda. Es que no lo encuentro. Necesito que siga así. ¿No encuentras qué? Ya lo encontré. ¿No encuentras Ya qué? lo encontré. Esto, es que necesitaba la caja. ¿Para qué o qué? Para prender, pues. Ah, cierto. Préndelo, préndelo. Préndelo. Más fuerte. Chama. No podremos hacerlo. No. Uy, creo. Puedo creer. Sí, lo puedo creer. Lo puedo creer. Sandy, ayúdame, carajo. Es que no encuentro nada que haga viento. Ay, estoy... Necesito algo que haga viento, pero no lo encuentro. Ay, ¿dónde hay algo? No se puede. Pero es que tienes que darle más fuerte. Es que ya no aguanto. Con la otra mano y con la otra graba. ¿Ya terminaste de grabar? No. Ay. Está grabando. ¿Dónde hay algo que necesito algo? Ay, mierda. Sigue. Que estoy buscando algo que dé viento. Ya lo encontré. No, pero... Ay, mierda. Son. Oh yeah. Sí. Para la cámara, ya probé esto. Sí está bueno. ¡El fuego! Ay, sí. Camarita. Esto ya está testeado. Si te puedo decir algo, esto sí es rico, pero el masmelo es feo. Ese tipo de masmelo no tanto. Bueno, hay tampoco. otros que son mejores. Ahora voy a intentar quemar. Tú disfruta de tu masmelo. Yo hasta eso veo que el fuego esté bien. Mételo por ahí. Esto es maíz reventado. ¿Quieres probar maíz? Muy dulce. Sí, un poquito dulce. Quémate. Uy, ya se queda. Sóplale. Sóplale. Testeada. Uy. Bueno. Así más o menos. Solo que se enfría. Hermoso. Hermoso fuego. Sí.
¿Cómo? Pues no se me va a apagar, mijo. Y si se apaga, toca quitar esto de arriba y seguirle haciendo, pero... A ver, espérate. Del 1 al 10. ¡Qué asco! ¡Qué asco! Tan malo estuvo. Hizo que yo me lo comí carbonizado. ¡Qué asco! Va a vomitar. Pobrecito. Ay, ya trágatelo. Toma agua. Ay. Me voy a mover. Vomítalo entonces. ¿No dónde? Quita todo de la boca y lo lanzas para allá y luego te lavas con el agua de ahí. Aguado esta miércoles. Entonces vomítalo donde quieras, pero vomítalo. Ya enjuágate la boca y si quieres bota. A la madre, panita. Se va a salir de control. No se sale de control. Este video sí toca editarlo bien chévere. Cómo hacer una fogata con Melissa y Sandy. Ahora sí hagamos el baile del fuego. ¿Y cuál es el baile del fuego? Uy, carbonizado aquí. Espérate. Primero hay que organizar todo. Porque mira, graba eso. Lo que hice por la desesperación. Me está pegando a mí y quiere que me mate. Yo hago esto, revisarás que el fuego no se esté apagando. Sí, estoy revisando y está muy humillante. Que ese desgraciado no es que está bien en un rato y luego se deprime de la nada. Sí, ¡ey! No se me deprima, mijo. La bestia. Mira cómo quedó mi vela. Pobre No vela. tiene ni mecha. Pobre vela. ¿Sí cachas que para que se vuelva a prender agarré la vela, la partí rapidísimo y la metí ahí? Claro. Pobre vela. Le puede afectar los pulmones, mija. ¡Mija, salte de ahí! Me llegó tremenda ceniza. ¡Ay, la ceniza! Hijo de pucha. Ay, perdón, es que no me doy cuenta de que estoy grabando, si no. Por eso es que no grabo bien, a veces grabo allá o acá, allá. No importa, yo hago exactamente lo mismo. Es que grabamos solo por la joda, literal. Sí, literal. A nadie le interesa hacer una fogata. O bueno, en realidad hay gente que sí. Bueno, sí, pero qué tremendas expertas que somos, ¿no? Bueno, está la fogata. Por lo menos algo es algo, pan. Literal. Ahí está el palo. No, pero ¿dónde lo dejaste antes? Ahí. Verga. ¿Por qué? Porque estaba pegado a mi pantalón y ahora Pucha tengo el pantalón de más madre. menos. Sandy, el fuego se va a apagar, creo. No se me deprima, fuego. Si vos sientes que el fuego se va a apagar, agarra esa cosa de ahí rapidísimo y le empiezas a hacer lo que estábamos haciendo hace un rato. Yay. Veamos cómo está el fuego por dentro. Hermoso. Uy. Démelo. Sí, tenga. No me voy a... Me quiero que... No, ay. No te quemes, pendeja. Deja. ¿Cómo te vas a estar? Me voy a morir. Que a mí sí me afecta feísimo esa cosa. Sí, a mí también me afectaba un montón, pero ahora creo que ya me acostumbré después de tantas veces que hicimos fogata. Es que esta es mi primera vez. Sí, no te preocupes, la primera vez siempre pasa. Y la segunda y la tercera. Después Y la cuarta y la quinta y la sexta y la séptima y la octava, novena, ahorita no décima, estoy onceava, doceava, terceava, catorceava, quinceava. Sandy. Hi, how are you? I am Sandy. I want to teach how to armation esa cosa. Ahí terminó mi vocabulario en inglés. Ajá. Sí. Háblanos en inglés. ¿Quieres te hablo en francés? A ver.
¡Pum! Yuan Reapel Sandy. Ya, no sé si nada más. ya estaba con cara de sorprendido. ¿Sabe francés? No sé. Sí, sabe francés. Ay, muy quiero salir afuera. A estas horas nos asaltan. Ay, yo no tengo ganas de pizza. Que hoy almorcé pizza. Oh, puta. Y no me invita a la cara a mí. No. Mi No. mamá dijo, ay, yo quiero comer. Y yo le dije, ay, tengo ganas de pizza. Y me dijo, bueno, pero se muere. Oye, pero está bien esa fogata, ¿eh? Bastante bien, ¿eh? Porque no se apaga. Somos profesionales. Profesionales de las GO. Ve, no he quemado nada hasta ahora, así que qué GO. Ujú. Una vez casi me quemo mi casa porque hice hacer una fogata adentro. ¿Dónde qué? Una fogata adentro. What the Te lo fuck? juro. ¿Por qué adentro? Le hice una fogata en miniatura en un plato y casi quemo la casa. Es Chuta. una de las muchas veces que casi quemo mi casa. ¿Qué es? ¿Cuántas veces vas a quemar la casa y ya la casa? Algún día de estos vas a quemar la casa de verdad, ¿sabes? Tranquilo, yo tengo agua. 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 ¿Qué pasa si le echo uno de estos a la fogata? A ver, A ver, a ver, a ver, a ver, a ver. a ver. ¡Puta! Perdón. Ahora sí. A ver, por aquí, por aquí, por aquí. Pa. ¡Oh, le eché! Se emociona. Ah. Venga, señorita, échale de nuevo. Yo te grabo mejor. Préstame. Tú échale como puedas. No, pero no tan cerca, ve. Hazle como yo le hice desde aquí adelantito y pa, le echas. Ay, Dios. ¡No puedo! ¡No tengo buena puntería! ¡Oh, fuck! ¡Estoy quemando! Más bien me estoy ahogando. Ay. Donde no esté el humo. Ay, no puedo. ¡Ay, qué mala puntería! ¡Qué mala puntería! Sexy. Sí, no lo puedo creer. No, ¡Qué mala puntería tengo! Ay. Ay, ay. Le hizo mal el humo a la señorita. Apágate. Madre. Quiero echar esta cosa. ¡A la mierda! ¡Se puso! ¡Hijo de puta! Tranquila. ¡Yay! ¡Al fin! ¡Hijo de puta! ¡Esa es! Ya, tranquila, no se va a quemar. Solo se cayó el palo porque ya estaba quemado. Solo había que meterle más y ya. Ajá. Y ahora la casita está hecho mierda, literal, mira. Sí. Está hecho chueco y todo. De hecho, ¿sabes? Es fácil apagar la fogata. O se apaga con tierra o simplemente con agua. Arena, agua. Ajá. O si no, también sería quitándole el aire, pero eso es imposible con eso. Vamos a meter un malvavisco y que se queme. No lo metas con eso. No le metas con eso, porque si no se va a caer. Se va a quedar pegado en el palo. Ya me dio pena, sácalo. ¿Y cómo lo voy a sacar con la Con la mano? mano. Con la mano. Oh, la mierda, mira eso. A la mierda, eso sí es bien incandescente. Mira. Uy. Oye, ya sabemos cómo avivar el juego la próxima. Literal. ¿Por qué habla así? Es demasiado inflamable. Inflamable. Pero, ¿sabes? La otra vez que apagamos esta fogata de aquí, Ay, qué hora. más bien solo Era de dejamos... 3 salchicha. No tengo. ¿Cómo que no tiene Sí salchicha? tengo. Ay, no sé. Creo que tengo. La última vez que apagamos esto, más bien ni siquiera lo apagamos, solo dejamos que se quede en humo y como esa cosa el fuego no se expande. Mira el malvavisco. Como el fuego no se expande en esa cosa, entonces le dejamos que se vaya el humo hasta cuando se tenga que ir. Y no quemamos nada, así que estuvo bien. No Pues hay que hagan cortar. fogatas adentro de su casa, por favor, así no la van a quemar. Y van a terminar regañados. Después no van a tener dónde vivir. ¿Qué Ya, fue eso? qué pesimista. No quemen su casa. Y ya, XD. Sí. XD. Les vamos a enseñar cómo se apaga una fogata. En el siguiente corte.
Oh yeah. Voy a tirar un abanico. Eh, Ya. Así se aviva más el fuego. Ven, dame, cógelo. ¡Ay, ya! ¿Qué es? Ay, se me cayó. No, espera, no se me cayó. Es que me Y estaba así se aviva el fuego. cayendo. Literalmente con el malvavisco de mala calidad se avivó. Sí. Bueno, ahí tienen otra forma de avivar el fuego. Hay muchas formas. Hay con no sé, Papel. con papel, pero no es tan buena idea porque hace mucho humo. O si no, Ajá. como con la, no sé cómo se llama, con el acerrín de la madera, pero no el finito, es uno que es grandote, es De hecho, como lo que le lima. Y con esta cosa, la cosa de los huevos. que es para los huevos. Para Vale, los pues. huevos. Con Para eso los se aviva el fuego, mierda, se está apagando. Oh, fuck. Yo le quería apagar. Avivamos con otro más. No, ya. No, parece que no va a hacer falta. Ya se avivó otra vez. Es como un poco variable esta cosa. Como el cambio de clima. Sí. La próxima lo avivamos echándole a la melisa. XD. Sandy me quiere quemar. ¿Qué le pasa? Quemar vivida. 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 Quiero subir allá. Bueno, no se ve en la cámara, pero bueno. No. Podemos, pero no. A ver, o sea, si quieres podemos subir, pero no es buena idea llevar la fogata. Claro. Pero también podríamos bajar. ¿Y cómo? La una coge el palo de un extremo, el otro de otro. Pero la una se sube. No, más bien no, porque Ya se está muriendo, ya se está deprimiendo. Es que ya se Ya apaguémosle. No, mejor dejémosle que se apague solo. No, yo le quiero apagar. Escucha. No, Escucha. no. Es que lo que pasa es que si Es la que apagas no. con agua, es que si la apagas con agua luego Pucha, va a ma. estar mojado y ya no se va a querer prender si le queremos prender con la misma madera otra vez. Cierto. También depende de cuándo hagamos la siguiente prueba. Cierto. Y acá hay un conejo. Luna. Nuna. Sí, significa luna en quichua. Nuna. Hi, Luna. Hi. Me voy. Era épico aprender a hablar francés. ¿Te imaginas que eso que te decía, te lo digo en francés, hubiera sido verdad? Uy, qué gol. pana. ¿Qué cosa? Eso de aprender francés, ¿cachas? Ah, Y sí. de decir en español, luego en inglés y luego en francés. Qué Sí. god. Pero ¿sabes lo que es más god? Esos manes que hablan 5 idiomas y que dicen primero en español, luego en inglés, luego en alemán, luego en francés, luego en finlandés, luego en quichua, luego en idioma de señas y luego en el idioma de tu abuela. XD. ¿Y cuál es el idioma de abuelas? ¡Qué chuta! ¡Qué hijo de pucha! ¿Qué le tienes contra los abuelos? Siempre a mi mamá le molesto. Cualquier cosa que me dice, le digo tu abuela o tu mamá. Le digo. Tu mamá. Tu mamá. Tu mami. Tu mamá. Tu mami. Esos son fallas. Tu mami. Sí. Tu mami. Hi. No, ya. Uy, cachas. Yay. Si cantas aquí, el eco hace que se escuche de mejor. O sea, si cantas aquí afuera, es tipo. Si cantas adentro, Así es. ¿sabes? Es como que suena mejor. Como tortuga. No puedo verte triste porque matas. Tu carita defenda mi dulce amor. Oh yeah. XD. A ver, no, verdad. Cántalo. ¿Qué quieres que cante? No sé nada. Lo que te sepas, ¿tú te sabes muchas canciones? No, solo cuando las escucho. Espérate. ¡Ay, la Adiós. mierda! Ven a ver cómo se está quemando.
Eso no tiene ganas de apagarse, pero tranquilo. eso no Oh se va a yeah, el cielo que no se ve nada. apagar. Oh, yeah. Esa A ver. cosa no se va a apagar nunca, parce. ¿Y por qué hablo como un miau? Ay, es que no me acuerdo esa canción que te iba a decir. Uy, eso te salió bien. ¿Qué? No. El vibrato del final, no me salió. Ajá. Es que, ¿cómo se llama? Si tú me hubieras dicho siempre la verdad. Chaval. Esa todo se la sabe. Y yo no. Se la sabe. Tonto el que no entienda, cuenta la leyenda. No me idea. La de Hijo de la Luna. Si tú me hubieras dicho siempre la verdad, así. Que no sé cantar. Dicho así canto yo, no mentira, no canto así, pero bueno. Solo canto cuando estoy sola. Yay. Sí pasa. A mí me pasaba cuando era muy chiquita. Luego dije, ay, me vale madre. Ay, espera, déjame ver. Se vomita. Ay, bro, qué linda plantita. Esta era mía. ¿En serio? Sí, sí te dije. Ay, es que ya se me olvidó. Chuta. ¿De quién era? Chuta, Sandy, ¿qué es? Memoria a corto plazo, güey. Imagínate, cantaba así. Ay, pero es que eso ya es otro nivel de marca. O sea, ya la gente no te lo cree si cantas así. Te van a decir, canta bien. Tú vas a decir, no puedo cantar. Sí, güey. Entonces, no, Ya. ¿Qué? justo eso te iba a decir. Que hagas un. Me gustó el perro al final. No, ven. Hay que despedir. Ay, adiós. Goodbye. Adiós, fogatation de mierda. No me Fuck, viste, le hice solo así y ya se prendió. Oh, eso lo quiere amor. Ay, no, qué amor que ni su cuarto. Esa cosa nos puede matar, Sandy. ¿Qué estás? Ahora. No prende. Ya déjalo morir. A morir. Que se seque y a morir. Ay, no, me acordaste de mi infancia con Sí. Ya se apagó. Ah, va la mierda.